リシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。6月15日木曜日のダイジェストです。15日の午前中は動画編集とルーティンと神社へ朝参り。お昼がガーデニングと岡谷教室の掃除、引越しの荷物を運ぶ。夜が諏訪教室へ戻ってルーティンと漫画を読んで、そうですね、夜中に動画編集をもう一回して寝ました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、非元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレメの運動、ウォーキング8514歩、ゆうとりさんとマリネさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動がTwitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバ、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動がガーデニングたくさんしました。高い枝を切って、草刈りをし、草取りをし、コンポストに、ゴミを捨てたりしました。水色の冒険の才能の行動です。計画と引っ越しの荷造り、岡谷教室の片付けをしました。青色の知識の才能の行動です。暗記暗唱日記の英訳をしました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディングと写真撮影をしました。ピンク色の愛の才能の行動がフェイスマスク、気象後身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。薄橙色の共感力の才能の行動です。料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、ベッドメイキングと洗濯物を畳みました。土元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動がお買い物、家計簿付け、両学長さんの動画を見ました。茶色のリラックスの才能の行動が漫画をたくさん読みました。陰陽の才能ですが、白色の浄化の才能の行動が掃除、換気、浄化、のりとお経六歩杯、ポジティブワードの音読、お香アロマオイル、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨き、朝参りをいたしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、引っ越しの荷物を作って運び、風元素、水色のロマンの才能を育てました。岡谷教室のガーデニングをして、風元素、緑色の友愛の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない、人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の際まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate。ということで、英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi Please call me Tamma Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent Everyone has a talent of 15 colors of fire, earth, wind and water 4 elements. The 15 colors can be combined to create endless talent.My 60th birthday next year, this is a record of action taken to blossom into talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself.
and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is a digest of June 15th, Thursday. So June 15th, morning, video editing, routine, morning visit, noon, gardening, cleaning the Okae classroom, carrying luggage for moving. So evening, go to諏訪classroom, routine, read comics. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, red passion talent action, stretching, muscle training, eye exercise, walking 8,514 steps. So, muscle training Mr. Yutore and aerobic exercise Miss Marines. Yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green division talent action, Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, Amoeba and blogger. The action of the green fraternity talent, gardening, so cutting high branch, weeding, so cut grass. The action of the light blue adventure talent, make a plan, making luggage for moving, cleaning up Okae classroom. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary, English translation. Talent of water element, purple intuition talent action, tarot card reading, photography. Pink love talent action, face mask, groomed after waking up, praise someone, love and praise myself. The action of the pale orange empathy talent, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, bed making, folding laundry. Earth element talent, the action of the Oka economic talent, shopping, keep household account, Ryo University President video I watched. Brown reaction talent behavior, comics I read. So in and your talent, action of white purification talent, cleaning, ventilation, purification, Norito, Sutra, Lopo High, reading positive words, incense, aroma oil, ancestors pray to the god of house, pray to the god of house, face washing and toothbrushing, morning visit. What kind of talent did I intensively raise today? So, developed the talent of the wind element, light blue romance by making and carrying luggage for moving. I nurtured the talent of the wind element, green fraternity by gardening in the Okae classroom. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. Awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of a game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。